1987 сыл күһүнүгэр Дьокуускай куоракка саҥа ансаамбыл күн сирин көрөр. Лыҥкынас куоластаах кэрэчээн кыталык кыргыттар саха ырыатын эйгэтигэр бар дьон хараҕын далыгар эрэллээхтик кимэн киирбиттэрэ. Бу ансаамбыл өрөспүүбүлүкэҕэ суолтатын бэлиэтээн 1993 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев тус илии баттааһынынан судаарыстыбаннай таһымы иҥэрэллэр. Ол кэмнэртэн күн бүгүҥҥэ диэри сотору-сотору бар дьон кулгааҕар биир этии дуораһыйар. Сыанаҕа көрсүҥ, Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбыла! Үрдүк сыанаттан Туймаада ансаамбыл ылбаҕай ырыаны дьиэрэтэн бардаҕына, Көрөөччү дьикти кэрэ уйдараҥҥа нарыннык бигэтэр, аттыгар күөрэгэй чыычаах дьырыбыныырга, кыталык кылбаара кынталдьыйарга, кулгаахха Өлүөнэ эбэ хотун түргэн сүүрүгүн, таммах кустуктаны тэйиэккэлиир тыаһа иһиллэргэ, күн диэки талаһан ньургуһун тылларга сардаана сибэкки тэтэрэ кыыһарга дылы. Ырыаһыттар көмүс куоластара оннук сирдээҕи олохтон тэйитэн, өндөл халлааҥҥа көтө дайар туругу үөскэтэр. Дьиҥ айылҕаттан талааннаах эрэ дьон киһи барахсаны оннук сырдыкка угуйаллар. Ону таһынан туймаадалар ырыаһыттара анал идэни баһылаан, ис дьоҕурдарын чөмчүүк таас кэриэтэ чочуйаллар. Кинилэр ырыалары хас да куоласка арааран дьүрүһүтэллэр. Инньэ гынан туймаадалары хайа да бөлөҕү кытта бутуйбаккын. Саха тыына, саха санаата, саха майгыта кинилэр нарын ырыаларынан кутуллар. Онтон ырыа дорҕооно киһи этин-сиинин сиигинэн киирэн, куту-сүрү уйулҕаны дууһа кылын таарыйар. Ол да иһин киһи ырыаттан көймөстүбүт санаата үрэллэр, санньыар турук суураллар, бэл ыарыы кытта намыраан, олох тырыма күлүмнүүр, чаҕылыйа дьиримниир. Туймаадалар аан дойду Россия араас муннугар ыллаан-туойан, Көрөөччүнү 37 сыл үөрдэллэр. Ансамбль кыргыттарын лыҥкынас кэрэ ырыаларын кытта эр дьон доллоһутар куоластара силлиһэр. Ол аата Туймаада киэҥ кэскиллээх, кэми-кэрдиини ситимнээн, саха культуратын барҕарда турар аналлаах. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, ытык-мааны биһиги сахабыт дьоно-сэргэтэ уонна биирии үлэтин саҕалыыр бука баргытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Быһа эпииргэ эһиэхэ биһиги төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу устуудьуйаҕа Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбылын бастакы хараҥаччыларын, түөт ымыылаах ырыаһыттарын, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыстарын түмтүбүт. Дьэ онтон бүгүн биһиги биэриибитигэр иһирэх кэпсэтии, урут биллибэтэх араас түгэннэр күөрэйэн тахсыахтара уонна элбэх да элбэх ырыа ылланыаҕа. Онон биир чаас устатыгар ырыалыын ыаллаһан биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ диэн эһиэхэ биһиги сэмэй ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онтон махтал. Онтон да биһиги сүрүн кэпсэтиибитигэр киириэхпит иннинэ санатыах тустаахпын биһиги быһа эпиир аайы хайаан даҕаны көрөөччүлэрбитин эһигини күндүлүүр идэлээхпит уонна бу түгэҥҥэ биһиги киинэ театрыгар, Лена киинэ театрыгар «Майор Гром» диэн ааттаах саҥа российскай премьераҕа икки билиэт оонньотоору олоробут уонна онон эрэ түмүктэммэт. Бу бэрт сотору кэминэн Сэргэлээх уоттара култуура кинигэр ыам ыйын 25 күнүгэр күн сарсын Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай поэта биһиги бука бары ытыктыыр, таптыыр киһибит Наталья Михалева Сайа кэнсиэри буолаары турар. Онно эмиэ икки киһиэхэ билиэт оонньотобут. Дьэ, ким дьоллоох киһи буолар эбитий? Оонньуу быраабылатын бука бары болҕойон истэбит. Туймаадалар аан бастаан тэриллэллэригэр хас кыыс этилэрий? Өссө түгүл хатылыыбын, хас кыыс этэй аан бастаан тэриллэригэр. Бу биһиги экранмытыгар QR-код тахсан турар, ол онно биһиги телеграм-каналбытыгар сигэнэн киириэххитин сөп уонна онно хайаан даҕаны сурутуоххутун наада кыайыылаах буолар туһуттан онно бэйэҕит сөптөөх хоруйдаргытын ыытаарыҥ. Бастакыннан сөптөөх хоруйу ыыппыт киһиэхэ биһиги бу кэнсиэркэ билиэт уонна Майор Гром киинэҕэ эмиэ билиэт туттарыахпыт. Тыл таҥаралаах суруйааччы, дорҕоон таҥаралаах ырыа айааччыны кытта сирэй билсибэккэ да сылдьан, дьон-сэргэ сүрэҕин тургутар биир холбоһуктаах айымньыны уһанан таһаарар ураты түгэннэрэ баар. Ол айымньы ырыа диэн ыралаах ааттаах, айааччыларыттан тутулуга суох туспа олохтоох дьылҕалаах буолар. Барыта бар этэ. Сайыр ыларынан дьоро киэһэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн бу устуудьуйаҕа үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыстара, Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбылын ырыаһыттара Лина Акимова, Светлана Лаврова, Аида Иванова уонна Саргылана Бугулова. Күндү биһиги ыалдьыттарбыт бастатан туран эһиэхэ ис сүрэхтэн махтанабын, ыҥырыыбытын ылынан сөбүлэһэн кэлбиккитигэр, уонна бүгүн элбэх кэпсээн эгэлгэтэ баар буолуоҕа. Билигин эһиги Алексей Егоров мелодиятыгар махтаныам дьылҕабар диэн ааттаах ырыаны ыллаары олороҕут. Бу ырыаны тус бэйэҕит хайдах ылынаҕытый? Чэ, Саргылаана игитте халыахха. Бу ырыа биһиги Чэ, мин, мин бэйэм тус бэйэм да, бу ырыаны мин хаама хөбүлүүр, бұл ырыаларбыттан хаама хөбүлүүр ырыам, ырыамнан ылынабын. Бу ырыаны буоллаҕына аан бастаан биһи Екатерина Егоровалыын иһиттэхпит диде. Онтон Светлана Павловна бу ырыаны биһиэхэ аҕалан иһитиннэрбитэ уонна маны оҥорон ыллыахха диэбитэ. Онтон иһитиннэрбитэ уже оҥорон кэлбит этэ, иһитиннэрбитэ уонна хана испиппэр наһаа ыарахан хаан үөрэтиэ курдук. Да оннук ыарахан баҕайы этэ. Ыарахан, уой, хайдах үөрэтэбит диде курдаһана көтөн түспүтэ. Онтон дьэ үөрэтэн үөрэтэн истэн үөрэтэн киирэн бардааҕа дии да. Ол бириэмэҕэ миэхэ туох кэлбитэ. Ити ырыа хайдара куруһуба курдук. Хайдара миэхэ оннук кэлбитэ. Биир кыыс ыллыыр, онтон ол петляны маннык тиһэн-тиһэн баран иккис кыыс ылар ити ырыаны. Онтон үһүс кыыска барар, төрдүс кыыска барар. Онтон элбээн, төрдүөн ыллыыбыт. Итинник кэлби, итинник хайдара мин ылыммытым ити ырыаны. Уонна ити ырыа буоллаҕына, махтаныам дьылҕаҕар наһаа били биһиги дьахтар тугу буллаҕа дии олоҕо дьахтар санаата онон буолла биһиэхэ наһаа чугас онтон кининэ буолла этэбин мин ити поэт уонна мелодист уонна обработка Светлана Павловна обработката ити барыта наһаа төпкө түмүллүбүт дии саныыбын сөп түмүллэн киһи били дууһа сүрэх уонна өй бииргэ кыттыһан түмүнэн хадар гармония буолан хаалбытын ити наһаа үчүгэй оҥоһуллубут ырыа диэн диэн сыаналыыбын мин тус бэйэм итини онон наһаа таптыыбын ити ырыабын Дьэ, бу ырыаны хайаан да сотору кэминэн кылгас утуйуу кэнниттэн истиэхпит. Ол иннинэ дьэ аан бастаан Туймаадаҕа кэлбит күҥҥүтүн санаан ылыахха. Дьэ бу Лина Акимова эн биир бастакыннан кэлбиккин билэбит. Онтон бу ансамбл биир эпикэ диэри тарбахха баттанар ырыаһыта буолаҕын. Хайдах этэй? Үтүө киэһэнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо. Самаан сайын кэлбитинэн истиҥник биһиги эҕэрдэлиибит. Ансамбл хайдах тэриллибитэ диэн. Светлана Павловна Иванова биһиги салайааччыбыт Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Оччолорго музыкальнай училищеҕа преподтыыр дьэркэмэ дирижерско-хоровое отделение. Мин киниэхэ үөрэнэ киирбитим. Экзамеҥҥа хойутаабыт этим, ону урут кэпсээбитим гынан баран өссө аймаҕым кинини кытта билиһиннэрбитэ. Уонна кистээбэккэ таха квартиратыгар илдьибитэ. Киниэхэ баран инник иһиллэн, ыллаан туох ылабын диэбитэ. Туохпун көрдөҕө дии возможностьпын данные. Уонна күһүн кэлэр диэбитэ. Онон оннук киниэхэ киирэн хаалбытым училищеҕа. Мин училищеҕа хаамай өр үөрэммит киһибин. Музыкальный школата суох буолан оччолорго музыкальный школа тугун бараҕын бастаан тугун үөрэҕин грамота музыкальную грамота нулевой курска киирбитим. Блин, музыкальный училищеҕа мин алта сыл үөрэммитим диэн. Аха. Икки отделениени бүтэрбитим, дирижерская хоровой уонна вокальный бүтэрдэҕим дии. Ол иһин уһуннук үөрэммитим. А так бу бу үөрэнэр кэммитигэр буола бу Саргылаана, Анастасия Пинигина, Уруйдаана Харитонова була бары биир кэмҥэ бу вокальныйга үөрэммит дьоннорбут. Бу биһигиттэн хаҕаламмыт холобут. Оччолорго була кини өссө үлэтин таһынан Светлана Павловна Сарыал бу туох үҥкүү ансамблыгар кини ырыа бөлөҕүн салайар. Онно биһини ыллаппыта, киллэрбитэ. Сөп, саргы, саргылын биһиги иккиэн онно киирбиппит. Аан бастакы айаммыт, ол сарылга сылдьаммыт биһиги антах тас дойдуга барбыппыт. Румынияҕа. Румынияҕа диэн. Бастакы Аан бастакы сырыыбыт. Сарыал ансамблы кытары биһи ырыа бөлөҕө буоламмыт бу саргылыын Румынияҕа сылдьан турардаахпыт. Дьэ хайдах дойдубут Румыния хайдах Румыния оччолорго буоллаҕына Туймаада батах буоллахпыт биһи олох биллибэт ааты суох дьоммут. Пери туох буолла хореографическом туох ансамбле буоллахпыт вокальный бөлөх. Кыратык нууччалыын баҕар хэп бырастыгынарын диэххэ. Румынияны була би оччолорго туох баар дойду туох чахаби хайдара социалистическай аха социалистическай Чаушевский күн хаҕына. Хебескэй хойус. Аха, хебескэй хойус курдук. Ону туох онно харытахпын туохха айылҕаҕа айылҕа быһыгар дьиэлэргэ буһан атах каттыштыр. Олор онно түһэрбиттэр хаса турбуппут хаар түһ. Хаар түспүт. Биһи баланы атахпыт таҥаһа таапышкына сылдьабыт. Түппүлэнэн, он түппүлэнэн хаар тэпсэн турардаахпыт. Румынияҕа онун хаайдан халбытым. Оннук чэ бастакы поездка буол этэ. Онтон элбэх была ансамбль онно хаамай бастакы ситиһиитэ туохха «Голоса России» 1991 сыллаах быһылаах этэ. Биһиги ол уже бу Туймаада буолан баран буолла дии. Онно ахан бастакы ситиһиибит Смоленскай куоракка ол туох «Голоса России» конкурска дипломан атын сүгэн кэлбиппит. Онно жюри председатель Людмила Зыкина. Дьиэ. Российская Федерация народная артыһа. Народная артыһа. Ага, онтон иккис хебеске хөс был. Иккис барыбыт онно уже ыалдьып ыһытынан барбыппыт. Гала концерт ыҥырыллан барбыппыт. Дьэндик ситиһилэрбит диэн ол бастакы ситиһилэр бастакы хараҥаччылар биһиги ситиһилэр. Онтон саҕалаан элбээн барда. Онтон саҕалаан элбээн барбыппыт. Ол Сарыалга төннөн кэллэххэ дии. Ол Сарыал составынан биһи аан бастаан музыкальный училищеҕа ити училище музыкальный оскуола баар этэ туохха Орджоникидзе уулуссатыгар. Ол онно баран дьарыктанар этибит. Наһаа үчүгэй композитордар биэристэ деген ырыаларын үөрпиппит. Чэнник хагаланан туохтан Өйдүү бэрдэхэ кыдьык кэпсээн наһаа элбэх биһиги биири устатыгар өссө даҕаны кэпсиэхпит күндү ыалдьыттар. Салгыы кылгас угуйку арбыт ол кэнниттэн дьэ махтаныам дьылҕаҕар диэн ааттаах ырыаны истиэхпит. Буолла, буолла, буолла. Буолла, буолла, буолла. Туймаада ансамбл бастакы хараҥаччылара Лина Акимова, Светлана Лаврова, Аида Иванова, Саргылана Бугулова. Дьэ күндү көрөөччүлэр уонна хаһан маннык кэрэ толорууну истиэхпитий? Дьэ биһиги Сахабыт сиригэр маннык ансамбллар тарбахха батыналлар уонна Туймаада ансамбл биһиги Сахабыт сиригэр бастыҥ ансамбл буолар диэтэхпинэ, бука алҕаһаабатым буолуо. Дьэ, сүрдээх күүстээх ырыаны ыллаатыгыт. Бу Алексей Егоров биир саамай олох эппиккэ диэри киһи дууһатын кылын таарыйар, сүрэҕин ортотунан киирэр ырыата буолар. Уонна кырдьык бу Туймаада ансамбл ырыа эһиги дьылҕаҕыт умуллубат сулуһа, аргыһа буолар буоллаҕа дии. Холобура бу Туймаадата суох олох эппиккэ диэри сатаммат буоллаха дии. Биир дьиэ кэргэн курдук буоллаххытчы, бэлиэр бу отуттан тахса сылы быһа. Туох диэн хоруйдуо курдук буолан хаалабыт биһиги. Бэйэбит суохтаһабыт суохтаһабыт. Ийэбит Света Павловна диэбит курдук буолар. Бэйэбит тун биир кыһалҕа диэххэ дуу боппуруоһу быһаарсыы иҥин урут особенно бастакы составка итинник этибит олох. Бииргэ төрөөбүттэр курдук. Аха. Дьоммут наар чугас курдук буолар буолан хаалбыппыт ити. Ол наһаа үчүгэй. Дьэ, уоннаттан күндү көрөөччүлэрбит, күндү ыалдьыттарбыт бу түгэҥҥэ өссө биир ырыата истиэххэ диэн этиилээхпин. Бүгүн ырыа олус элбэх. Сахам далбар хотуттара диэн ааттаах ырыаны тута истиэххэйин диэн ыҥырабыт. Сардаҥалаах кустуктара, сардаҥалаах күлүүлэрэ. Хотуттара диэн ааттаах ырыаны аастыбыт. Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбылын толоруутугар. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, ытык-мааны биһиги бар дьоммут, бэрт сотору кэминэн биһиги төннөн хайаан даҕаны эмиэ кэпсэтии төрүттүөхпүт, олус диэн интэриэһинэй чахчылары сотору кэминэн билиэхпит. Уонна биһиги оонньуу биллэрбиппит, санатабын, телеграм-ханаалга суруттарбыт буолуохтааххыт уонна сөптөөх хоруйу бастакыннан ыйыахтааххыт. Туймаада ансаамбылга аан бастаан хас кыыс баар этэй? Буолла, буолла, буолла. Буолла, буолла, буолла. Үүммүт кэрэ киэһэннэн сүтүгүл бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү булуктун киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо уонна биири дьүрүскэн таһаарыыта эһигини үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Бүгүн биһиэхэ судаарыстыбаннай Туймаада ансамбл бастакы хараҥаччылара ыалдьыттыыллар. Оттон отуттан тахса сыл балаһын тухары Саха сирин хаста мэргийбит буолуктааххыт уонна оттон мүччүргэннээх да сырыылар үгүстэрэ буолуо уонна дьон-сэргэ билбэт да түгэннэрэ элбэхтэрэ буолуо. Дьэ, тугу өйтөн ылан кэпсиэтигитий? Оттон хаамай биһиги эмиэ улахан гастролу диэххэ дии Японияҕа туох таһаҕа эрэ битини аатырбыппыт диэххэ. Японецтар наһаа үчүгэй көрсүбүттэрэ. Биһи ол Тирада Сан диэн журналист киһи биһи икки сыл быһа бэлэмнээбитэ дии ол гастролу. Барыта олоҕор организованный этэ. Туох концерт кэнниттэн туох прием бөҕөтө. Наһаа үчүгэй аһаан дьэ онно туох түгүрүк Мандык груша баарын билбиппит холобура. Туох садка яблоневый садка артын биттер. Хам улахан сочный да сочный туохтары эбиппит аны яблокалары. Үүнэн турар яблокалары биһи онтон бэйэбит хомуйан кэрилиэскэ тахса тахсабыт. Наһаа үчүгэй. Аха, бары ол эмиэ туспа тэрээһин этэ. Биһиэхэ соһуччу була. Улахан бар мандык олох улахан уна оннук яблоканы биһи сиирбит өссө. Эп кэнники биир дьааһык улахан ба дьааһык мандык яблоко биэрбиттэрэ. Ону таһынан. Ону таһынан аһаппыттара. Дьэ күн аайы аһаталлар дьэ. Ол дьааһыктаах яблокобытын биһи гастролу быһа соһо дьэн сиэбиппит. Холобура оннук сөп. Ото сахабыт сирин сиригэр төнүнэхэ хаамай өйдөбүнньүк дьэ тиксии бар. Холобура биһиэхэ тиксиигэ. Буурҕалаах дойду. Буурҕалаах дойду. Эп море лапчевых. Быковскайга тиийбиппит. Ахам дьиктитэ диэн холобура онно барыта икки квартираламын дьиэлэрде. Террасаларын иһигэр туалеттара бар. Бурҕалаах дойду буолан ааннара иһирдьэ арыллар сабыллар. Олнук практичный холобура. Бурҕа буолла таһыйан тахсыбаккын буолла дии. Барыта көмүллэн хаалар. Онно наһаа сөхпүппүн, онно бастакы онну көрбүппүт хөп, оннук дьиэлэр баалларын. Онно муораҕа турар хаачыскам бар морилла аптева. Халлаан икки бу икки барда хэлбэһэн хаддара бар наһаа үчүгэй барда биир кэлимсэ. Туох тоһоҕунна мууска турабын. Холобура. Онно бастакытым бураанынан хатааһылаабыппыт, ону өйдүүбүт. Муобалар наһаа үчүгэйдик көрсөөччүлэр эмиэ туох хайа быыһынан олох биһигини уазигынан хатааһылаты наһаа хатааһылаппыттар наһаа өйдүүбүт. Наһаа элбэх буолла дии итинник. Туох үрүҥ хайаҕа ити ханнык булус Анаабыр улууһугар. Эмиэ уу кырдыыр тура барда. Муора уонна өрүс иккэрди быһалаах этэ. Онно тиийбиппит, холобура, эмиэ экстремальнай өйөн, он муус арыллан хаалыан сөп игин диэн куттаабыттар игин, холобура. Кыргыттар хаамый ыраах сиргэ ханна чупта. Отон хаамый уһун айаммыт Өлүөхүмэ Өлүөхүмэнэн Аҕыс оройуону кэриэн кэлбит. Биирдэ. Аха биирдэ. Балтараа ый Бу курдук. Покровскайынан баран Покровскай туох этиэн Өлүөхүмэ, Ленскэй, Мирнэй, Хунтаар, Ньурба, Бүлүү, Үһээ Бүлүү, Бүлүү, уонна Горнай. Горнай. Тыый, күнүнэн аахтахха хас күн буолар ол барыта? Элбэх. Ыйынан буолар. Ол би ол саҕана наһаа гастроллуур били ол саҕана кыдьык гастроллуур Гастрол Аны УАЗик массыына. Арааска түбэһэҕит буо дии. Ой, барахсатта тара нар массыына үтэн тахсар этибит. Үсү кэбээйгэ бар бит. УАЗиктаахпыт. Били кэбээйгэ наһаа учолорго тоҕуһун сыллары суол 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 Ону патик ой үтэн да биэрбиппит. Ону нар бэйбит үтэн тахсып. Киби тибен кебиһэр ити. Олох кыргыттар диэбэттэр. Хо диэбэ. Биһиэхэ манна халдааттар курдук этибит. Холобура надо, надо олаты барабыт. Наада ола биһэ концертахпытын наада, ол концертта туохпутун наада. Ол иһин оло тэбистен бары кыргыттар буллахпыт, оператор оллаах чүччи. Бары кыргыттар Биир оллаахпыт. Аны буллаҕына улаҕана улахан бати колонкаларбытын, иин барытын бэйэбит соһор этибит. Музыкальный училищеҕа төрүс этээскэ базаланабыт. Светлана Павловна онно туга баар этэ, кылааһа, кабинета. Ол онно таһаарабыт, түүн кэлэ кэлэбит. Төрдүс этээскэ. Ой. Уох бастаан онно хайыбыт бахтаны бахтер туятыр. Өрдөр ол бахтер тоҥсеп. Бахтабыт атын тоҥсеп. Түүн бир часка келен қалды. Ол ондук. Онтон ол тоҥсуйан киирэбит аны бары ол таһаарабыт. Таһарыхтаах этибит, таһарыхтаах буолуохтаах буолуохтаах курдук. Учунарга дэрбит аха. Ыллаҕа дии да. Отон билигин да оннук гыннар бу химби саһыр. Ол кэмҥэ биле ыарахан усту курдук буоллаҕа дии. Оо дьэ аюу айа Онто билигин ханаатахха наһаа үчүгэй кэмнэр диэн ханыгыт да. Кэлин кэлин бидде ханыгыт. Дьон оннук Олохпут туга олохпут буолуохтаах. Икса хибэстээх ситимнээх. Ол иһин Болохтаан курдаһаныгын. Холобура, биһи олохпут был ырыа аргыстаах дьон буолар. Онон сахабыт сиригэр сирин олохтоохторугар сайдам ыалларыгар биһи хаамай махталбытын тиэрдэбит кинилэр итии чэйдээх бу аха минигэс астаах көрсөллөрүгэр хоннороллоругар билигин мээнэ ыаллар киһини ылбаттар эди бириэмэ уларыйдаҕа дии Оо, биһин ар булуктаан курдук ыалга баран дьэ хонобут. Күн аайы биһи хантан кииннээхпитин, хантан сылдьарбытын кэпсиибит ыалларга. Күн аайы хаҥа ыалга түһээн булла дьи. Хас оҕолооххун, кэргэннээххин дьоннук эмиэ ону кэпсиибит таа Дьэ, Лина Акимова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа эйигиттэн дьэ бүгүн наһаа үчүгэй ырыа истээри олоробут күөрэгэй ырыатын таптааммын диэн ааттаах. Ол ырыаны бу түгэҥҥэ бука бары истиэххэйиҥ. Дмитрий Дудаев көмөргө. Кини таптааммын, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбылын биир тарбахха баттанар бастыҥ солиһа Лина Акимова! Дьэ, онтон Лина быйыл үбүлүөйдээх сылын чэрчитинэн кэнсиэр тэрийдиҥ уонна кырдьык бу айар үлэ умсулҕаныгар өссө даҕаны эрэллээхтик айаннаан иһэҕин уонна бу кылгастык бу биир тылынан кэнсиэрин хайдах ааста быйыл? Быйыл мин кырдьык юбилейдаах сылым буолла. Саспын эппэппин. Индин. Аха. Туох февральга сольный концертаабытым бу үлэбэр камераны концертабытыгар, концертбытыгар наһаа үчүгэйдик ситиһиилээхтик астын, наһаа долгуйан туран бэйэм дьарыктанан туох бэлэмнэнэн кыргыттарым миэхэ көмөлөһөн ыллаабыттара. Эрчим ыллаабыта, Сахабыт сирин тапталлаах ырыһыта. Аны мин ансаабылым кыттыбыта. Мин Сандаара диэн ырыа ансамбллаахпын тэриллибитэ уже 10 сыл буолла намна. Мин дьону уһуйабын. Аха. Аҕыс кыыстаахпын. Аха, уже ол кинилэр онно кыттыбыттара эмиэ концерт ону таһынан буллаҕына биһиги ол 10 сылбытын бэлиэтэн ону таһынан циркаҕа эмиэ бу Сандаара ансамблын кытары эмиэ концертаабыппыт. Олус кэрэхсэбиллээх махтал буоллун дьэ күндү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт ыраах тэйили. Үчүгэйдик даҕаны имэрийэ көрөҕүн чахчы сырдык сулустуу мичилийэ кыһаҕын эйэҕэстик мичээрин эдэр холку көрүҥүн күүстээх таптал иэйиитин туолуурга дылылар эйигиттэн атына эрэйдэммэт сүрэҕим өрүкүтэр быыһынан уйаҕастык нүөлсүтэр. Анна Бурнашова тылларыгар, мелодиятыгар, Светлана Иванова тупсарыытыгар Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансамблын толорутугар Билинии диэн ааттаах ырыаны истэн аастыбыт. Дьэ, биһиэхэ санатабын күндү көрөөччүлэрбит Туймаада судаарыстыбаннай ансамбл бастакы харагаччылара түөрт кэрэчээн далбар хотуттара ыалдьыттыыллар. Онон биһиги бу Туймаада ансамбл кинилэр дьылҕаларыгар хайдах кэлбитин, туох оруоллааҕын сиһилии кэпсэтэ олоробут. Дьэ, билигин маннык ыйытыы биэриэхпин баҕарабын. Олус элбэх ырыалары толороҕут. Олох ааҕан көрбүккүт хас ырыалаахыты бу репертуаргытыгар? Отон Светлана Павловна этэринэн ини оҥордоҕо дии барытын. Почти барытын. Уопсай ырыа да үс сүүстэн тахса диир, но үс сүүстэн биһиэни быһалаасы. А так 500-тэн тахха быһалаах. Уолаттардаахпыт буолла билигин өссө уонна аха. Биһиэхэ билигин аха. Билигин састаапын халахан дьэ. Тоҕус уоллаахпыт, уон кыстаахпыт. Эдэр эдэр наһаа элбэхтэр. Ону бары тус туһуна бу холобура бу биһиэми туспа репертуардаахпыт. Эдэрдэр эмиэ эдэр группа бэйэтэ туһунан репертуардаах. Ону инникчэ бэйэ-бэйэни ситимнэһии диэн. Дьэ, саамай элбэхтэ ыллаабыт ырыаҕыт ханныгый? Үчүгэйин саскы киһи буолуо раһат. Диэн. Олох эппикэ диэри сыл аайы сылга хаста эмит ыллыыр Сыл аайы, саас аайы. Элбэх буоллаҕа ырыа дьиҥэр. Гынан баран туохтан Ханна көрдүүллэртэн. Ханна көрдүүллэриттэн ханнык били балаһыанньатыгар түбэһэбит буоллаҕа дии. Күһүн кэлиитэ, саас, дьыл уларыйыытыгар им барды. Ото биһи ырыаларбыт хаалбаттар, биһи ырыаларбытын уже хас сыл ылы 35 саалахпытар ол ырыалар бары ыллана сылдьаллар. Хаалбаттар. Билигин буоллаан ырыаларбыт биһи аҕалаабыт онтон эдэрдэргэ барар. Чэтинникин бир поколение поколение бара турар. Уонна хас биирдии ырыа кэлиитэ бу ансамблга толоруллуута иһин биир бэйэтэ историялаах буоллаҕа дии. Хайдах эрэ иһин бир биле. Ханнык эрэ кэмҥэ иһин бир туох айыллыбыт туохтан ырыаллыбыт оҥоһуллубут ырыалар. Светлана Павловна Светлана Павловна кини үксүн оҥорор. Өтө кини аҕалар буолла, кини булар, талар. Бэйэтэ истэн Аха, ырыаны барытын ылбат. Олох Биэр аатаачылар дьиҥэ элбэхтэрэ. Ой, наһаа элбэхтэр. Наһаа элбэх ырыа мунньулла сытар, ону тон сөбүлүүр ырыаттан ыарахан так Сөптөөх гына билигин эр дьоннорбут эмиэ наһаа элбэх улахан репертуарданаллар. Бу олоҕор киһиэхэ сөптөөх ырыалар эмиэ туһунан ырыалар буоллаҕа дии. Ону барытын кинилэргэ сөптөөх гына тэтимҥэ бу эр киһи тэтимигэр туох олоҕурдан бэйэтэ оннук оҥоро барсар гына. Биир наһаа ымсыырабыт уолаттарын ырыалара наһаа наһаа үчүгэй ырыалардаахтар иин диибит. Олох ити ырыалары ыллаабыт киһи диэбит. Ыллаабыт киһи бар ини диэн обрах ырыаларын баҕас. Туймаада эр дьоно диэтэххитинэ миэхэ Гаврил Николаев уонна бу Александр Ушницкай мөссүөннэр олох көстөн кэлэр. Александрдыын олох бисер булахачча бир. Бисен бөҕө Сэбиэт. Үлэлии хамсыы дьэ. Кини Аммаҕа билигин ситиилээхтик үлэлии сылдьар. Эмиэ бэйэтин идэтинэн дьону уһуйар эмиэ ыллатар, хайыр, анник ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Биһи ансамблга уопсайынан бу идэлэринэн үлэлии сылдьар дьон элбэхтэр. Оҕолору оскуолаҕа оҕолору уһуйаллар, улуустарга игин холобура Наталья Берегина буоллун, Надежда Атласова. Илья Николаев. Илья Николаев били Ньурбаҕа Уруйдаана айыы кыһатыр үлэлии сылдьар холобура оннук. Уруйдаана Харитонова. Уруйдаана Харитонова оннук. Элбэхтэр. Мин маннык ыйытыы биэриэхпин баҕарабын. Эһиги бу отуттан тахса сылы быһа Саха сиригэр бастакы нүөмэргэ сылдьаҕын бу ансамбл диэн буоллаҕына сөп. Дьиҥинэн ансамбл элбэх буоллаҕа дьоло былыр-былыргыттан сүүһүнэн элбэх ансамбл баар. Гынан баран тоҕо чуолаан Туймаада маннык таһымҥа тиийдэ? Ситиһии күлүүһэ туохха сытар эһиги көрөбүт? Светлана Павловна буоллаа Кини именно үрдүк профессионал кини. Билигин ити ырыалар нотаҕа тиһиллэн тахсаллара ити ити улахан баҕайы үлэ. Светлана Павловна үлэтэ диибин мин. То дитэхэ буоллан ити суруллубут суоруллубат. Үйэлэргэ барыаҕа. Урут буоллаҕына нотаҕа ким да таһаарбат буолла. Таһаарыллыбатахтар. Бэйэлэр самодельцыллыһыртахтар ити. Ити улахан баай үлэ. Уонна биһи ансамблбыт бу республикаҕа ансамблевай именно бу ырыа хайдыытыгар улахан төһүү күүс буолар, олук буолбута. Биһи тэриллибиппит кэннэ бу бүтүн республикаҕа наһаа элбэх ансамбль тэриллибитэ. Улахан холобур. Бу уонна туох биһи постоянно бар буоллахпытчы. Ол улахан ситиһэнне буолуо уонна ото туохха дело в стабильности нуучалыйдах. Стабильный работе. Ото тыл тухары бу биһиги тэтиммитин ыһыктыбакка үлэлии хамсыйдьым. Уонна инникитин өссө тэтимҥитин ыһыктыбаккытыгар баҕарабыт. Махтал буолун. Дьэ уонна бу түгэҥҥэ Сахам сирэ диэн ааттаах ырыаны истиэххэ Анна Барашкова тылларыгар. мелодиятыгар бука бары билэр ырыабыт. Ыллаабыт. Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбылын бастакы хараҥаччылара өссө төгүл Дохсун ытыстыһа Лина Акимова, Светлана Лаврова, Аида Иванова, Саргылана Бугулова. Дьэ кырдьык кинилэр ырыаларын иһиттэххэ киһи кынаттанан күөх хонуу устунан күөрэгэй чыычаах буолан көтөргө дылы уонна ис сүрэхтэн дуоһуйан уонна хаһан маннык курдук дуоһуйуохпунуй уонна хаһан маннык курдук күннээҕи олохтон үөрүөхпүнүй диэн санаа кэлэр. Сөбүлэһэҕит? Дьэ уонна соны күндү көрөөччүлэрбитигэр уонна хаһан диэн бараммыт маннык билиэттэри оонньоппуппут Марын ол курдук Лена кинотеатрга «Майор Гром» диэн ааттаах киинэ сүрэхтэниитигэр уонна ыам ыйын 25 күнүгэр сарсын буолаары турар Наталья Михалева «Сайа» барыта баар этэ диэн ааттаах Сэргэлээх оперыгар буолар кэнсиэригэр билиэт оонньоппуппут. Дьэ уонна биһиги кыайыылаахпытын биллибит. Ол курдук Мария Новгородова басыгынан кыайыылаах буолла, басыгынан сөптөөх хоруйу ыытта. Ол курдук, Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбылыгар аан бастаан аҕыс кыыс баар эбит. Кини бастакынан сөптөстө. Уонна бу билиэти уонна кинотеатрга билиэти буор босхо сүүйэн ылла. Эҕэрдэлиибит, Мария! Эҕэрдэ! Да уонна күндү көрөөччүлэрбит Туймаада ансамбл ырыаларын сэргээҥ, истиҥ, өрүү кинилэр ырыаларынан дуоһуйуҥ уонна кэлбит самаан сайынынан Чээлэй күөх оппутугар үктэммиппитинэн истиҥ эҕэрдэ булуохтун. Түгэннэ туһанан махтанабын туймаадыларга үүнэ сайда чэчигии чэлгийэ турун. Син иккистээн кэлбэкки Кэлин кэлэн ситэрбэккин Бу дойдуга эргин.